Acabis ka Rasulullah, "Ya Rasul, abdhina orèng binè' alakè nyar-anyaran, ya Rasul, abdhina nyo'on dhâbu dâ' ka ajunan." Jhâ' sakèng Qurratu Aini mator ka ghulâ, otabâ ka Kèyaè Baduri, otabâ ka Kè Tohir, ompamana. Èjâwâb bi' Rasulullah, "Mon terro dhâddhi rèng binè' sè salamet, mon terro dhâddhi rèng binè' sè soleha, mon terro dhâddhi orèng binè' sè ongghu-ongghu taat, paraddhu ka Allah, sèttong. Alla tamna'a nafsaha walau ala dhahri qatabin." Kènga'è Qurratu Aini bân Qurratu Aini sè laèn sè pon bung-ambung rèya. Orèng binè' rèya, Ma', mon terro dhâddhi rèng binè' sè soleha, tong dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ'â bhâi mon èkapallosa lakè', jhâ' ghi'-tangghina. Jhâ' ghi' akalèya', jhâ' ghi' ngoca' dântè' ghâllu. Bilâ'â bhâi, è dimma'a bhâi, walau ala dhahri qatabin, sanajjân bâdâ è attas onta, sanajjân bâdâ è attas kendaraan, mon la èkaparlo, dhuli ampar. Kah. Kadhâng-kadhâng polana bâ'na ghi' atana' neng dâpor, salakè' la ta' neng perro. Ompamana, tang abâsaghin, orèng ya ghi' atana'. Arapa ma' ghi' ta' aghigir? Patè'èn kompor ghâllu, berri' salakè' ghu ta' pacè' ghântheng ajâ. Mon parlo ma' ghi' ta' kadhântèn sakadâlem, è dâlem dâpor padâ. Rè'-narè' dung-tèdung kocèngnga rowa, ompamana. Pas lakè' dâteng dhing-ngèndhing. "Mè' molè, Ka'?" "Tao, ta' wawa, ta' wawa." "Apa, Ka'?" "Mayu, mayu, mayu." "Ah, engko' ghi' asa-sassa." "Sabâ', sabâ', sabâ'." Nga' jârèya carana. Dhâddhi dhâggi' nyo'ona tolong, paènga'aghin rajina bâng-sèbâng èngghi. Paènga'aghi. Dâ' remma ghellâ' ngèdingngaghi kopèngnga, Lè'. Kowa. Poko'na la jhâ' èt-malè'èt ka budi rè. Mon terro dhâddhi rèng binè' soleha. Kowa. Nomer dua. "Wa alla takhruja min baitihi illa bi idznih." Orèng binè' mon terro dhâddhi rèng binè' soleha, mon la dhâddhi binèna orèng, jhâ' aghârâjângan, jhâ' sèt-kèsèt, jhâ' nanangghâ'ân, jhâ' war-kalowaran dâri roma kecuali èèdinin salakè'. Duh, arèya samalarat. Ènjâ' orèng binè' dinna' salakè' mangkat, è budi mangkat kèya. Salakè' dâteng satengnga arè sabinè' mon parlo para' saarè. Tapè ta' napa, bhunten, sè penting bâdâ parembhâghân sè ghântheng ka salakè'. Anu, Ka', dhâggi' bâ'na dhing la mangkat, engko' ka anu, ayo. Buru ollè. Abhârengnga sapa? Abhâreng rombongan ya' tatangghâ Ju Tèmor nyaman rèya', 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 rèya'. Urusan apa? Urusan anu. Ghântheng. Jhâ' pas lang-maèlang ta' ètemmo urusanna. Apa, jangan berpula-pula. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng binè' ta' ollè asa-pasa kecuali pasa Ramadan. Pasa sonnat, Senin Kemis, ta' ollè. Ta' ollè. Pasa Daud, ta' ollè. Pasa Arafah, pasa Muharram, Asyura, ta' ollè. Kodhu kalabân èdina salakè'. Anapa? Karna aladhinin salakè', to'at ka salakè' nèka wajib hokomma, pasana sonnat. Mon ta' èbâghi salakè' makè ngoca'a pasa'a Senin Kemis, pasa'a katarbi'ân, jhâ' maksa, jhâ' maksa. Ta' cocok. Mon rèng binè' maksa pagghun apasa padahal ta' èridhâi salakè', sè lakè' sè ollè ghânjhârân pasana, sè binè' ollè dhusa èlaknat bi' Allah bân para malaèkat Allah. Mon sampè' matè teppa'na èlaknat nga' nèka, èkabâtèrè tako' matè ta' ngèbâ iman. Matè maksiat nyamana. Jhâ' ngal-bângal. La tohugin salakè', jhâ' mon parlo pas patobu, dè. Ghi' lagghu di samping segghain dhâ'ârân, mon parlo sabellunna mangkat tarè ghâllu, pola mè' nyegghâ'â sè laèn polè, Ka'. Dâ' iyâ, malè ta' molè satengnga arè dâri talon. Kol 10 la molè, pas ngoca' ta' wâwâ. Lebbi bhâghus la sangowè bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ jhâ' la pola. Sè terakhir, ghulâ matora, sadhâjâna orèng alakè binè, sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, panèka aslina min a'zami maqasidin nikah, termasuk dâri agung-agungnga maksud dan tujuan pernikahan, li talabil waladis shalih. Kaangghuy ngaandi' toronan sè bhâghus. Coman, tarètan, andi' toronan sè bhâghus panèka tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ta' ghâmpang. Malarat. Tapè, insyaallah, mon bhândhâna sè ghellâ' sèttong, ibadana lakè' binè' ghântheng, akhlakka lakè' binè' ghântheng, rajhekkèna bhâghus, insyaallah. Pas mon bisa, imbangi kalabân sè nomer empa'. Carana apolong tèdung paghântheng. Abâ makè rèng apolong tèdung bân kalowarga rèya bâdâ tatakramana, tè. Bânnè pas dus-bâludus dâpa' pas maso' parsanèlang. Pas ta' wâwâ, ta' wâwâ, èdik-ghâliddik sabinè', pas dâpa' dalbus-dalbus dhâddhi. Ella ollèna ana' ko-carèko. Adhu. Bâdâ akhlak. Makana dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum, wa qaddimu li anfusikum." Eh, rèng lakè' tamaso' Fendi. "Nisa'ukum hartsul lakum," binèna bâ'na jârèya, cong, ibarat tagghâlla bâ'na, dhâbuna Allah. Padâ bi' sabâna bâ'na. "Fa'tu hartsakum anna syi'tum," sènga' jhâ' torot mana, jhâ' pennèng talon bân sabâna tako' bândhung, na'. Tako' sampè' kajâl. Makana èpakon, "Fa'tu hartsakum anna syi'tum," dhuli ardhungin, cong. Dhuli saka', na'. Dhuli landhu', cong. Dhuli bâtebbhâi, na'. Pas tamennè. Tapè sènga' dhâbuna Allah, "Wa qaddimu li anfusikum," mon apolonga tèdung, mabâdâ pemanasan yang baik, terutama mon bisa asolat sonnat ghâllu duwâ' raka'at, mabâdâ parnyo'onan dâ' ka ajunan Allah. Sanajjân ra-Madhurâ, ma'. Marè solat sonnat sampèyan. Marè solat sonnat du raka'at. Iyâ, pas wiridan sakadâr, mon mampu maca Yasin 40 tong, dâ' iyâ, ro. Yâ, ngoca' kadâ' sabinè'. Wah, taker matè kèyaè. Ghântheng rèng binè' dinna' rèya, ta' kadhântènan. Iyâ, napa' la kèng 40 tong ta' wâwâ. Tako' matè ro' jhâlân, buwâng 40 pakarè sèttong. Mon pallo korting 90%, kala' konco' budina. Wa ilaihi turja'un. Huh. Pas parnyo'onan ka Allah, "Ya Allah, nyo'ona rahmat bân ridhona ajunan, nyo'ona barokah dâri ajunan, abdhina apolonga tèdung bân kalowarga, nyo'ona parlindhungan dâ' ka ajunan." Cokop pamator Al-Fatihah, paharangka' laonan. Tapè arangka' kowa bânnè pas madhâddhi, ma'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon la nyemma' ka binèna, langkah pertama yang harus dilakukan oleh rèng lakè', jhâ' andi' pas madhâddhi, ghâjâ'in ghâllun binèna." Tako' teppa'na salekko pèkkèr, tako' teppa'na ta' nyaman pèkkèr, coba sambi lit-dulit. Yang, yang. Dâ' iyâ ghâllu. Mon la bâdâ respon, "Apa la, Mas?" Lah, arowa bâdâ bukan labâng la. Tong ghâjâ'in. Sè nomer duwâ', bân Kanjeng Nabi èpakon, soro ghu'-tegghu', sarosar, diellus-ellus, diremas-remas. Mon parlo dâri obu'na, "Suh, sayangku." Kala' sabârâtana, dâi. Lè toro' di-bundi ma, boy. Nèka bânnè bhâsa ressemma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man la'aba zaujatahu kataballahu lahu 20 hasanatan, wa maha anhu 20 sayyi'atan." Sapa-sapa rèng lakè' sabellunna apolong tèdung, aghâjâ'in ka binèna, maka bân Allah èghânjhâr kalabân ghânjhârân sè rajâ, padâ bân ghânjhârânna orèng alako 20 kabhâghusân sè samporna sè ètarèma bi' Ghustè Allah. Mon sadulidân, mon ènyengnyeng. Abâ' padâ acèmeng mangkèn malaèkat sè nolès ghânjhârân. Mon parlo neggu' kalkulator. Sala ghânjhârân ètamba. "Wa maha anhu 20 sayyi'atan," 20 dhusana kasala'anna èsapora bân Ghustè Allah. Ètèmbhâng ghângghu' bâgiyân watowan, rè. Jhâ' la matang bhâi mètong osok. Maca Qur'an sengka, maca sholawat sengka, istighfar sengka. Èntarèn bu' dâporra jiyâ. La pas jâng-ghârâjâng nambâna ghânjhârân. Aduh. Tekka ta' dâpa' ka acara inti sè penting. La kembhânganna ghâllu. Paham, non? "Wa idza akhadha biyadiha," mon sampè' salakè' neggu' ka tanangnga, alias èsar-osar, èkem-tekkem ompamana. Paddhângaghin cinta bân kasih sayangnga sè lakè' ka sè binè', paddhângaghin èstona, paddhângaghin tarèsnana, paddhângaghin cintana, bânnè in-maènan Kanjeng Nabi morok nganèka, ma'. Ma'lè orèng binè' tidak terjadi ketegangan, kasalakkowan è pèkkèrra, betul-betul merasa disayang, merasa dicintai, merasa èkanèserrè, merasa dilindungi ongghu bân salakè'. Tennang atèna rèng binè'. Apa polè karo sakalèyan, makè lèma kalè berri'. Dâ' iyâ rowa sanan. Apolong tèdung, mon ta' kemauan dan kesenangan bersama, resiko. Mon can sakona'an polè, rasiku jiyâ, kè. Napa rasikona? Mon sampè' karo sè lakè' sè kenceng, tapè sè binè' sengkana ta' dâ' iyâ'â, kèng ghun la terpaksa, loros model ghâllu pabi'. Arowa èkanarèk mon pas dhâddhi na' poto, na' potona ta' mengka alias dumeng. Makè èruk-buruk ta' ghellem dhuli ngartè. Mangkana, nga'-kènga'èn tan-tarètan sè andi' na' poto model nga' nèka, coba kènga'èn pola bâktona polong tèdung pas ngènjhâr ta' ma' dâ' remma. Moghâ